Alors, bonjour, nous sommes dans l'une des sept merveilles du monde, hein, en disant la huitième merveille du monde, qui se situe à Tcharè, que notre frère Atcholé SE Akleso a réalisé pour rappeler aux générations futures ce que étaient les habitations, les concessions de nos parents. Voilà. Donc, ça, c'est pelodade, ene, ene, saka gale, pelodade cuisine gale. Ena, tinde abala bona. Pateza peloda, beri le beri. Donc, ngo jenele, ene, cuisine gale jene yo. Cuisine dine bada zo ya, kabe da badon zrinde bada zo ya we. Aha, rinde bada zo ya beri ye yo. Voilà la cuisine traditionnelle. Voilà. Ngongo Jenelle. Ici, c'est la chambre. C'est une salon pièce. Tàu tàu ấy. Ah, tàu bé Jenelle. Eh, tàu ai? Tata tàu. Ah, oui, là on est là mieux. Et non, ming beta. Ouais. Inde ni ka ba ya Là où ba ming la vieille va se coucher. Pour se réchauffer. Ouais. Ça, c'est une salon pièce. Ngo Jenelle, c'est ici que on fait les sacrifices. Jene kumule jakio. Oui, comme c'est oiseau. De et de kumule la balana pala oiseau. Voilà. Donc Jenelle, jene dono jak e na rinde bukuluna. Paro dona sana be we koyo. Bere dono we. Ne bude Jenelle. Ah, paro hinga bude be. Voilà. Donc Jenelle. Pardon, Zoé. Très bien. Grand frère Dangane ndonso be Zoé. Comment on appelle ça? Tilimier, aha, tilimier gale. Ah, bere baro kalmase. Bere baro kalmase. Kalmase. Bere le belen jotu. Comme no, comme do wa sa ga ya. Eh. Bere comme dem kalmase to wo. Ah. Bere mo sunu geli mi nen tawne. Ah, en attendant. En attendant. Bon, paro bono ten den pam sunu geli baro bere. Ok. Ne payo aho. Tché oui, le. Bati bien la tole. Et des fois, il y a problème. Peut-être le sous maman. Oh. Sous le ombe pour la bagarre là. Non, La ça. tête est jaquée. C'est-à-dire que tu Tu Eh. Kejang iyo. Mawale me kejang. Aha. Kejang. Ene be ya le zuwe masin yo. Aha. Ngo ngo se mesinye we. Mesinye we jene yo dinde.